Tere, head kuulajad! Marit Märk olen mina, Põhja-Eesti Regionaalhaiglast, sisehaiguste ülemarst, polikliiniku juhataja. Ja täna esindan siin siis aneemiakabinetti. See aneemiakabinet on meil selline beebi, kes on ühe aastane, loodi ta siis eelmise aasta kevadel ja seda siis koostöös anestesioloogide ja kirurgidega. Ja eelkõige eesmärgiks siis see sama patsiendi preoperatiivne teekond oleks siis ka aneemia mõttes käsitletud. Ja võib-olla siis kaugemalt meeldetuletus, ilmselt millega kõik on kursis, et aneemia on siis olukord, kus inimese veres on normaalsest vähem erütrotsüüte või siis neis sisaldub normaalsest vähem hemoglobiini ja erütrotsüütide puhul on siis referentsid teil siin nähtavad, aga eks me oleme ikkagi rohkem harjunud hemoglobiini väärtust hindama. Ja seda on siis WHO välja toonud 2018. aastal, et täiskasvanu naisterahva hemoglobiini väärtus on siis, peab olema siis üle 120 grammiliitris ja mehel siis üle 130 grammiliitris. Ja rauavaegus ja rauadefitsiit on siis üks sagedasem põhjus aneemia tekkeks ja seda esineb siis cirka 50% juhtudest. Ja need põhjused on siis erinevad. Eelkõige on siis kõige sagedasem, mida me näeme ka nooremate inimeste hulgas, on siis toiduga saadav ebapiisav rauakogus, ehk siis alimentaarne komponent. Need on siis need dieetipidavad patsiendid, veganid, taimetoitlased või siis tõesti on eluperioodil, kui on inimestel rohkem vaja rauda saada. Need on lapsed, kes on kasvujaas või siis imetavad emad või rasedusaegne periood. Teine grupp patsiente on need, kes on siis verekaotuse järgselt tekkinud aneemiaga kimbus. Need on siis urogenitaaltrakt, on ta siis füsioloogiline või patoloogiline kadu, seedetrakti verekaod ja võiksid siis välja tuua siis tõesti põletikulise soolehaigusega patsiendi, kes on selline krooniline haige ja kroonilise aneemia patsient. Ja malabsorptsioon, ehk siis autoimmuunatroofiline gastriit, mida me kõige sagedamine sisearstidena diagnoosime, samuti tsöliakia, aga ka lõikusjärgsed patsiendid, kas siis gastrektoomia järgne, on see siis onkoloogiline haige või siis postbariaatriline patsient. Ja kindlasti ei tasu ära unustada, et meil on ka kombineeritud aneemiaid, eelkõige siis aneemilisel patsiendil on vajalik alati ka hinnata vitamiine, sealhulgas siis vitamiin B12 ja foolappe. Ja kaasuvad haigused kindlasti soodustavad aneemia teket, nii nagu ma rääksin enne põletikulisest soolahaigusest, aga ka krooniline neerupuudulikus, kroonilised põletikud, kaasarvatud infektsioonid, maksahaigus ja ka pahaloomulised kasvajad. Rauavaegus aneemia laboratoorne diagnostika on teile kõik tuttav, aga veel kord tuletan teile meelde, et kui me räägime absoluutsest rauavaegusest, rauavaegus aneemiast, siis klassika, mis me võtame, on hemogramm ja tegelikult see hemogramm viieosaline on väga informatiivne. Me saame hinnata siis hemoglobiini sisaldust erütrotsüütidest, me saame hinnata erütrotsüüdi mahtu. Reeglina on siis tegemist mikrotsütaarse hypokroomse aneemiaga. Me saame hinnata transferiini saturatsiooni, rauadepoosid ja samuti erütrotsüütide noorvormides sisalduvat hemoglobiini. Ja kui kõik need väärtused on madalad, me räägime siis absoluutsest rauavaegusaneemiast, kui on neid muutuseid, aga hemoglobiin on patsiendil madal, siis me räägime funksionaalsest rauadefitsiidist. Ja preoperatiivses kontekstis on siis soovitus klassifitseerida aneemiaid järgnevalt. Kui patsiendil ferritiini väärtus on alla 30, siis on tegemist absoluutse rauavaegusaneemiaga. Kui ferritiini väärtus on 30 kuni 100 nanogrammi milliliitris ja transferiini saturatsioon on madal, siis me räägime funksionaalsest rauadefitsiidist. Ja juhul, kui on ferritiini väärtus üle 100, siis sellisel juhul on tegemist samamoodi funksionaalse rauadefitsiidiga, aga need on need juhud, kus siis patsiendil on kaasuv krooniline haigus. Ja kui patsiendil ei ole mikrotsütaarsust ja pigem on verepilt makrotsütaarse suunas, siis tuleb kindlasti üle kontrollida vitamiinid, B12 ja foolappe. Ja kui need on madalad, siis me saame diagnoosida patsiendil megaloblastilise aneemia. Teisel juhul tuleb otsida siis muid põhjuseid. Ja tänases ettekandes baseerun siis kahel
Suurbritannia ravijuhendil, need on välja antud siis aastal 2020, aastal 2022 ja see aasta 2022 on ka väga viljakas olnud. Euroopa kardioloogide selts on samamoodi tulnud välja mitte kardiokirurgiliste patsientide preoperatiivse käsitluse teekonnaga ja samamoodi aastal 2022 on siis Tervisekassa koostöös siis transfusioonimeditsiiniseltsiga koostanud siis transfusioonravijuhendi esimese osa ja see siis kätkeb endas ägedat verejooksu ja transfusioonravi, aga ka operatsioonile eelnevat patsiendi käsitlust. Ja miks see kõik on nii oluline? Oluline on see, et meil on ülemaailmselt jõuliselt tulnud välja programm Patient Blood Management, meie eestikeelse tõlken on ta siis patsiendi verekäsitus ja seda on siis WHO vedanud tegelikult aastast 2011 ja soovitab siis tungivalt liikmesriikidel seda programmi juurutada. Tänaseks on need verekäsitusprogrammid juurutatud paljudes riikides, näiteks Austraalia, Inglismaa, USA, Saksamaa. Ja see kätkeb endast siis kolme sammast, eelkõige siis patsiendi preoperatiivset käsitlust, ehk see aneemia tuleb enne operatsiooni korrigeerida. Teine sammas siis perioperatiivset käsitlust, kus tuleb minimeerida siis verekaotust ja kolmas on siis optimeerida transfusiooni. Ja kui me räägime periopatsiendist, siis täna on nendel haigetel selgelt näidustus seda aneemiat korrigeerida intravenoosse rauaga. Ja kui on vaja teostada verekomponentide ülekanned, siis tänane soovitus on seda teostada ühe doosi kaupa. Ja milline on see patsient, keda me siis kriinime enne operatsiooni? Need on siis suure veritsusriskiga operatsioonile tulevad patsiendid, kus on oodatav verekadu circa 500 milliliitrit või siis erütrotsüütide transfusiooni tõenäosus on üle 10%. Et see on see sama patsient, kes tuleb endoproteesi teekonnalt, see on kardiokirurgiline patsient, torakaalkirurgiline, veresoontekirurgiline haige ja üldonkokirurgiline haige. Ja statistika ütleb, et keskmiselt selline 30% nendest patsientidest on siis aneemilised, kes preop käsitlusele tulevad. Kardiokirurgias tuuakse välja, et see number on 40% ja mida vanemaks patsient saab, ehk siis see sama geriaatriline populatsioon, et seal hulgas võib siis esinemissagedus olla kuni 50%. Ja aneemia on tõesti iseseisev riskifaktor ja on seotud rohkete perioperatiivsete tüsistustega, mida ka siin eelpool mainiti, ehk siis organkahjustused, geneerupuudulikkuse teke, koronaarsündroomi teke, suureneb infektsioonitõenäosus, trombemboolilised tüsistused ja sagedam on ka siis kolmanda astme intensiivi hospitaliseerimine, pikeneb voodipäev ja suureneb suremus. Ja mida siis meie enda ravijuhend soovitab? Et ta ütleb selge sõnaliselt, praktiline soovitus, plaanilisel operatsioonile mineval patsiendil hinnake veritsusriski ja aneemia esinemist siis 1-2 kuud enne operatsiooni. Et see tähendab seda, et nii kirurg, operatsiooni õde kui anestesioloog teostavad preoperatiivse hindamise, teostavad vereanalüüsid ja see on see aken, kui me räägime aneemilisest haigest, kus meil on võimalik seda patsienti aidata. Ehk see tähendab seda, et me saame vältida ebavajalikku vereülekannet perioperatiivses perioodis. Ja perioperatiivse hindamise eest vastutab siis operatsioonile suunav kirurg või siis väljaõppenud kirurg ja õde, kes patsiendiga tegeleb. Ja meie enda ravijuhend annab siis selged soovitused, et enne siis operatsiooni tuleb patsiendil suurendada hemoglobiini sisaldust ja seda siis eelkõige lähtuvalt aneemia põhjusest. Ja kui patsient läheb suure veritsusriskiga operatsioonile ja tal on raua vaegus, siis me teostame seda intravenoosse rauaasendusraviga. Ja meie eesmärk on see, et kui patsient operatsioonile jõuab, ehk siis tema hemoglobiini väärtus naistel peaks olema siis 120 ja enam grammiliitris ja meestel siis 130 ja enam grammiliitris. Ja Põhja-Eesti regionaalhaiglas eelmisel aastal, samaaegselt kui aneemiakabinet käivitus, koostasime siis tegevusjuhendi, kuidas siis aneemilist patsienti käsitleda enne plaanilist suurt operatsiooni. Ja meie patsiendi teekond algab siis sellest hetkest, kui tal saab teatavaks, et tal on näidustatud operatiivne sekkumine ja patsient on pandud operatsiooni järjekorda.
Ja meie ootuseks on see, et see minimaalselt võiks olla 3 nädalat, kui patsient tuleb siis kirurgi või opiõe vastuvõtule ja seal hulgas siis teostab preop analüüsidele lisaks standardsetele analüüsidele veel aneemiapaketi. Ja aneemiapakett küll kahjuks ei ole arvestatud täna ortopeedilise patsiendi teekonda, aga siiski me oleme saanud kompromissotsuse, et me neid analüüse ikkagi võtame nendel haigetel. Võtame me foolappe B12, ferritiini, transferiini lahustuvad retseptorid ja transferiini saturatsiooni. Ja kirurg tegelikult nende analüüsidega ei pea midagi tegema. Esimene asi, mis ta siis vaatab, on hemoglobiini väärtus ja kui ta leiab, et see patsient on aneemiline, siis ta suunab selle haige aneemia kabinetti ja seal teostub siis õe iseseisev vastuvõtt, kes siis vastavalt sellele värvilisele algoritmile teeb patsientile raviplaani. Et kui patsient on aneemiline, aga tema hemoglobiini väärtus on üle 100 grammi liitris ja tema ferritiini väärtus on alla 30 nanogrammi liitris või siis ferritiini väärtus on alla 100 ja transferiini saturatsioon on madal või transferiini lahustuvad retseptorid on kõrged, siis tema liigub teekonnale, kus tema saab siis intravenooset rauasendusravi ja seda saame lubada nendele haigetele, kellel on opiaeg, eeldatav opiaeg, järgneva 6 nädala sees. See tuleb tervishoiuteenuste loetelu ettekirjutusest. Need patsiendid, kes on pikemal ootajal, nemad lähevad suukaudsel asendusravile ja need patsiendid, kes siia ei kvalifitseeru, samamoodi lähevad suukaudsel asendusravile. Patsientil, kellel on vitamin B12 ja foolappe defitsiit või hemoglobiin madalam kui 100 grammiliitris, need patsiendid suunatakse eriarsti konsultatsioonile, juhul kui ei ole tingitud aneemia patsiendi põhihaigusest, miks ta lõikusele läheb. Ja vajaduse põhiselt siis teostame ka siis endoskoopilised uuringud ja teostame ka siis rauasendusravi. Ja vastavalt patsiendi nõustamisele on siis ka meil koostatud juhend, mille järgi siis õde nõustab patsienti. Ja ravisoovitused. Kui operatsioon on ootajaga enam kui 6 nädalat või tähtaeg on või pole teada konkreetne kuupäev, siis patsient läheb suukaudsele ravile. Tänane soovitus on siis 2-valentset rauda patsientile manustada suukaudu 100-200 milligrammi päevas. Ja meie ootus on, et siis esimene ravivastus on 1 kuu möödudes, aga depoode täitmiseks kindlasti on 3-6 kuud vaja. Kui operatsiooni aeg on alla 6 nädala, siis me alustame patsientil intravenoosse rauasendusraviga. Ja kui patsientil on vitamiinidefitsiit, on ta siis B12 või foolappe vaegus, siis patsient alustab kas siis parenteraalselt või suukaudset asendusravi. Ja miks see 6 nädalat nii oluline on, see tuleb meie tervisekassa teenuste loetelust. Aastal 2016 transfusioonimeditsiini selts on siis jõuliselt jõudnud siis tervishoiu teenuste loetelu laiendusse ja täna te saate ka lugeda siit, et preoperatiivselt on võimalik siis patsientidele manustada intravenoosset rauda, kui operatsioonini on vähem kui 6 nädalat või siis postoperatiivselt või siis kui patsientil on tekkinud ägeda verekaotusjärgne aneemia. Ja neid on võimalik siis dokumenteerida kas siis pika või lühitoimelise rauainfusiooni näol ja vastavalt annusele siis tervishoiuteenuste loetelu koodi alusel. Ja kui palju ja kellele me rauda manustame, sõltub siis sellest, kui palju patsient kaalub ja milline on tema hemoglobiini väärtus. Ja seda on võimalik siis võtta vastavalt preparaadile, mida me manustame, kas SPC alusel, aga on ka selleks olemas rauasendusravikalkulaatorid, mida me oma kabinetis kasutame. Aga jah, vastav keskmine nii-öelda annus, mis meie patsientid preoperatiivselt saavad, on siis kuskil 1500 milligrammi ja seda siis 2 manustamiskorra pealt, sest maksimaalne soovitatav kumulatiivne annus on siis 1 nädalas 1000 milligrammi. Ja hetkel on siis meie majas kasutusel raudkarboksümaltoos. Seda preoperatiivse patsiendi teekonnal me kasutame siis manustamist päevaraviteenusena. Sõltuvalt siis patsiendist jaakam patsient alustab 500 milligrammiga, noorema poolsem 1000 milligrammiga. Lahustame selle fisioloogilises natriumkloriidis ja minimaalne manustamisaeg on siis 6-15 minutit. Ja oluline siis meeles pidada, miks see päevaraviteenusena on, et patsienti on oluline ka jälgida. 30 minutit pärast infusiooni just kõrvaldik toimete tekke riski tõttu.
Neid esineb üldiselt nagu harva, kergemaid sagedamini, hiivaldus, süstekoha reaktsioonid, peavalu, nahaahetus, pearinglus, hüpertensioon. Et sellisel juhul tõesti me aeglustame seda infusiooni kiirust või osadel kordadel oleme pidanud ka katkestama. Aga nii-öelda hilisem tüsistus on selline hüpofosfateemia, kus patsiendil võib tekkida siis nii-öelda lihas ja luuvalusid ja seetõttu on vaja fosfaati nendel haigetel hiljem kontrollida, aga seda tõesti esineb harva. Ja anafülaktiline reaktsioon, et uue preparaadiga on see väga minimaalne ja väga harv esinemine, alla 1% siis kirjandusandmetel. Ja preparaat on vastunäidustatud, juhul kui on juba teada, et patsient ei talu seda ravimit või neid abiaineid, mis selles infusioonis on, või siis kui ei ole tegemist rauavaegusaneemiaga, näiteks hemolüütilise aneemiaga patsient, või siis raua ülekoormusega patsientid, et need on siis kroonilised maksahaiged hemakromatoosi ja hemosideroosiga. Ja samamoodi siis dekompenseerunud maksahaigusega patsientile me rauda ei manusta intravenoosselt. Ja teema, mis küll ei olnud pealkirjaga nii selgelt seotud, aga tegelikult on selle sama patsiendi teekonna sees, on siis perioperatiivne käsitlus ja nii nagu tervisekassa tervishoiuteenuste loeteluga lubab, et ka postoperatiivselt või ägeda verejooksu järgi järel on meil nendele haigetele lubatud ka manustada intravenoosset rauda. Ja selle perioperatiivse teekonna patsiendi aneemia teke on siis tõesti multifaktoriaalne. Et kui on käsitlemata preoperatiivne aneemia, siis see on üks komponent. Kui patsiendil on operatsiooni ajal verekadu, on teine komponent. Operatsiooniga alati lisandub põletikureaktsioon, vasodilatatsioon ja tegelikult need haiged saavad ka üsna suures, nii-öelda, mitte et massiivset infusiooni, aga saavad ka infusioonravi, mis võib siis süvendada aneemiat. Ja seetõttu on soovitus siis täna, kui patsiendil ei ole preoperatiivselt eelnevalt hinnatud rauavarusid, siis esimesel postoperatiivsel päeval hinnata rauadepood, monitoorida hemoglobiini 3.-4. postoppäeval ja kui patsiendil on aneemia, ferritiini väärtus alla 100 nanogrammi milliliitris või ferritiin 100-300 nanogrammi milliliitris ja transferiini saturatsioon madal, et siis me saame korrigeerida seda aneemiat intravenoosse rauapreparaadiga. Ja siit ka siis see algoritm, et tänane soovitus on siis järgmine, et kui hemoglobiini väärtus on alla 70 grammi liitris, siis me teeme patsiendile ühe doosi verd. Kui patsiendi hemoglobiini väärtus on 70-100 ja tal on puudulik kompensatsioon või kaasuvad haigused, me saame teha patsiendile vereülekande. Kui patsiendil neid ei ole, siis selles vahemikus on lubatud teostada siis intravenoosset rauasendusravi, vastavalt siis nendele eelpool mainitud ferritiini väärtustele ja siis sõltuvalt kas siis 500 või 100 milligrammi, sõltuvalt siis aneeme sügavusest ja patsiendi kehakaalust. Kui patsiendi hemoglobiin on üle 100 grammiliitris, aga ta on ikkagi aneemiline, siis me lähtume samast printsiivist, et me võime patsiendile manustada intravenoosset rauda. Juhul kui seda ei ole, siis patsient liigub järelkontrolli perearsti juurde või siis aneemiakabinetti. Aga see nii-öelda teekond ja algoritm meil veel juurutamisel ja kooskõlastamisel enne, kui me seda päriselt rakendama saame hakata. Ja siin ma astun tõesti jälle võõrastesse kingadesse, aga ülemaailmselt siis see patient blood management on viimase 2-3 aasta jooksul olnud väga oluline teema eelkõige anestesioloogide poolt, et aastal 2022 on siis allkirjastatud patient blood managementi deklaratsioon ülemaailmselt. Ja see sama eesmärgistatud kolme samba täitmine, et preoperatiivselt patsient oleks käsitletud, minimeerida siis patsiendil perioperioodis verekadu ja optimeerida siis vereülekannet, et käesoleval aastal on siis toimumas ülemaailmne kongress anestesioloogidel, kus siis tahetakse üle anda siis toetuskiri ka uuele federatsiooni presidendile. Ja, et minu poolt siit kõik. Aitäh kuulamast! Aitäh, Marit! On saalis doktor Märgile küsimusi?
Nii, palun mikrofon kohe. Tere, anestesioloog. Aitäh väga toreda ettekande eest. Mul oleks küsimus, et sellist ilusat teekonda veel nagu ortopeedias näidati, kus on armsad mullikesed ja kirjas, et kes mida teeb selle preopaneemia kohta veel ei ole. Aga noh, sisu me põhimõtteliselt kuulsime, aga minu küsimus oleks see, et kes peaks ikkagi vastutama selle eest, et patsient selle teekonna läbi, kas see on patsiendi perearst, sisearst, operatsioonile suunanud kirurg, kes see võiks olla? Jah, ma kui seda ravijuhendit lähtuvalt, meie enda tervisekassa ravijuhendist lähtuda, siis jah, et operatsioonile suunanud kirurg või konsulteeriv kirurg või kabineti õde, aga konkreetselt meie maja teekond hakkab sellest hetkest, kui patsient on määratud operatsiooni järjekorda, see on siis see majasisene teekond. Ja sealt tuleb see vastutus, kui patsient on aneemiline, siis ta peab jõudma aneemikabinetti.